Hola, buenas, soy Daniel Domínguez Romero, artista plástico indisciplinar, que últimamente he trabajado entre dibujo, pintura, escultura, foto, vídeo, poesía, performance, entre otros muchos saberes, y mi práctica explora la relación entre la comunicación y la imagen en el mundo contemporáneo desde una visión prácticamente contemplativa. En esta ocasión os vengo a recitar una lectura poética, un ensayo titulado Hidropoética Honda, Lorca, el agua, el río y el flamenco. Antes de nada decir que todo esto parte de una intuición sencilla, la de que en Lorca y en el flamenco el agua no es solo un tema, sino que es una forma de pensamiento. El agua organiza el ritmo, la respiración y las escuchas. No aparece como fondo o como decorado, sino como un principio formal. Es decir, que la materia acuosa da estructura a la palabra y al sonido, tanto en Lorca como en el flamenco. En Lorca, por ejemplo, el agua escribe y en el flamenco el agua canta. Ambos lenguajes comparten una gramática líquida. Las repeticiones son corrientes, las pausas son remansos y los silencios son pozos. El río, esa forma viva del agua, introduce la idea de tránsito, de deseo, de tiempo. Cada río en Lorca lleva una historia y cada cante flamenco lleva una corriente de memoria. Esa comunicación propone leer los textos lorquianos, concretamente el romancero gitano y el poema del cante hondo, y las letras flamencas de algunos cantes concretos, como variaciones de una misma materia, el agua como símbolo, como cuerpo y como política de lo común. Una poética de lo húmedo, donde el lenguaje se disuelve, se refleja y se transmite como una corriente viva, capaz de unir la escritura, la oralidad y, por qué no, el territorio. El agua y el río son dos palabras que fluyen una dentro de la otra, como si se mirara constantemente desde la distancia. No hay río sin agua, pero el agua puede existir sin ser nunca un río. El agua puede estar estancada, subterránea, aérea, contenida, congelada. Esa diferencia entre lo que corre y lo que espera define buena parte de la poética de Federico García Lorca y atraviesa muchos cantes flamencos desde su raíz. En ambos lenguajes, el agua y el río funcionan como figuras de tránsito y de deseo y de memoria, pero sobre todo como principio formal. Es decir, los modos de organizar sonido, la imagen y el sentido. No solo se trata de nombrar el agua, sino de escribir o cantar como el agua, con su respiración, con su ritmo, con su manera de sostener lo visible y lo oculto a la vez, claro. En Lorca el agua tiene siempre un doble comportamiento. Por un lado, en materia de imagen, brilla, refleja, se mueve, tiembla. Por otro, estructura, profunda, organizadora. Monta el poema, permite el paso de una imagen a la otra y es el modo en el que la frase se corta o se prolonga. Lo mismo ocurre con los ríos, que cuando aparecen no solo son los paisajes, sino son principios narrativos. En la casa Infié, por ejemplo, el río es el escenario de un acontecimiento erótico, pero también es la metáfora del movimiento del relato. Dice, y que yo me la llevé al río creyendo que era mezuela, pero tenía amarillo. Sin luz de plata en las copas los árboles han crecido y un horizonte de perros ladra muy lejos del río. Todo lo que ocurre, la confusión, la culpa, el placer, los secretos, todo esto se articula bajo la lógica del agua, que fluye y no se detiene. La sintaxis misma del poema imita ese correr. Los versos se deslizan sin pausa rígida, con encabalgamientos que se comportan como remolinos. En Lorca la forma del verso ya es una forma del agua. De hecho, la palabra agua, repetida una y otra vez en el romancero gitano en el poema del cante hondo, no se desgasta, sino al contrario, adquiere espesor, se vuelve espesa, con cada repetición cambia su temperatura simbólica. Puede ser fría, como cuando habla de agua de nieve o agua fría para que nadie la toque.
donde el agua congela el deseo, impone la distancia y también es protectora. O puede ser ardiente, como agua loca y descubierta, donde el agua se vuelve cuerpo, incluso exceso o impulso. En otras ocasiones el agua es un espejo. Sobre el rostro del aljibe se mecía la gitana, dice Lorca en el romancero Sonámbulo. Aquí el agua no fluye, sino que retiene, refleja, sostiene el cuerpo suspendido de la gitana verde. El agua del aljibe no es río, es una memoria pero detenida. Su quietud permite el reflejo, pero también el peligro de la caída. El aljibe como pozo o como laguna es el mismo reverso del río. Es el lugar donde el movimiento se vuelve profundidad, donde el tiempo se detiene, pero es que sin embargo incluso ahí Lorca hace que el agua tiemble, tanto en la superficie como en el interior. Una frase define perfectamente toda esta comunicación. Lorca dijo y escribió: bajo el agua siguen las palabras, y es ahí el agua. Entonces, la metáfora del lenguaje mismo, lo que vibra, aunque no se escuche, lo que sobrevive en el silencio, el habla debajo del agua, el río, en cambio, introduce una dimensión temporal y territorial. Elige un destino. Cuando el agua se hace río, adquiere dirección. Fluye entre las orillas, establece relaciones, une, separa, lleva y arrastra sedimentos y memorias, como en la baladilla de los tres ríos, que Lorca distingue entre el Guadalquivir y los ríos de Granada, el Darro y el Gení. El primero, el Guadalquivir, grande, andaluz, mítico, que corre entre naranjo y olivo, paisajes de plenitud, y los otros dos segundos pequeñitos, los de Granada, los que bajan desde la nieve al trigo, con un paisaje de tránsito y de contraste. Uno representa el esplendor y el otro la herida. Lorca los asocia con el llanto y la sangre. Literalmente dice, uno llanto y otro es sangre. En esa oposición hay una lectura política y vital del territorio andaluz. El río es que no es solo un accidente geográfico, sino un organismo afectivo. En su cauce es que se mezclan las emociones de los pueblos, los duelos, las esperas, las pasiones, las pérdidas. El río lleva la historia consigo y por eso el agua que lo compone nunca es la misma. Es el flujo de las voces que la nombran. Esto es un pensamiento parecido a Heráclito. Pero aunque esa doble condición en la que el agua como fondo inmóvil y el río como corriente viva parece estructurar, no solo aparece en la poética de Lorca, sino también la vemos en el flamenco, en los cantes. El agua, el río, no aparecen una y otra vez solo como equivalencias del amor, el destino y el dolor. Un cante dice, tú queréis y me queréis como el agua del río que para atrás no puede volver, dice una bulería. Esta metáfora hidráulica establece una ley natural del afecto. El amor fluye en una sola dirección, como el agua que baja hacia el mar. No puede ir para atrás, no hay regreso posible, aunque el cante asume ahí su irreversibilidad. Las emociones. El tiempo no se detiene, pero es que el dolor tampoco. La corriente del río simboliza la continuidad del sentir, pero también su condena. No se puede volver al origen. En otros cantes el agua es un deseo inalcanzable. Uno dijo, fatiguilla doble pasaría que el que tiene el agua entre los labios no la puede ni beber. El agua está ahí, la está viendo, pero es inaccesible. Lo cercano se vuelve imposible y esta distancia entre la sed y la satisfacción, entre el cuerpo y el alivio, define la tensión del cante hondo. Que el agua no solo calma, que también tortura. El sedimento no puede beber, el amante no puede tocar, pero es que el cantao tampoco se puede callar. Ahí es donde la voz se convierte en cauce, donde esa imposibilidad se expresa. El cante fluye, pero siempre interrumpido, quebrado, como el río que tropieza con su propio lecho. Esa fragmentación es formal. Encontramos los melismas, los silencios, los cortes del cante que reproducen el movimiento del agua, que se abre paso entre las piedras. El flamenco canta como los ríos, a golpe, a ráfaga, con curva, con remanso, dándose lado. En Lorca, en el flamenco, el agua también es un lenguaje del cuerpo. La corporeidad persigue todos estos lenguajes. En el romance de la pena negra, Soledad Montoya se lava con agua de las alondras. El agua aquí es purificación, pero no redención. Lava el cuerpo, no el alma.
El acto de lavarse es físico y simbólico, un intento de limpiar dolor, de aplacarlo. En los cantes, la misma operación se repite con otro tono. Yo voy a la fuente y bebo, y el agua no la animoro. Lo que hago es aumentarlo con las lágrimas que yo lloro. El sujeto no solo bebe, sino que mezcla su agua con la del canto, se hace uno. El mismo agua, la fuente se convierte en un lugar de comunión entre lo íntimo y lo natural. El llanto inmóvil se incorpora al caudal colectivo, de ahí que el agua en el flamenco no solo sea un elemento natural, sino otro medio afectivo. Cada lágrima alimenta el río de una memoria popular. Las palabras asociadas al agua, como pozo, fuente, río, mar, acequia, llanto, lluvia, forman una red semántica que atraviesa los textos de Lorca y varios cantes fondos. Todas estas comparten una cualidad: la humedad. No la humedad física, sino la humedad simbólica, la que remite a una permeabilidad, a un contacto, a una resonancia, a una frialdad dentro de los huesos. La humedad es el estado intermedio entre lo sólido y lo líquido, entre la tierra y el aire. Es el clima donde el sonido reverbera, donde la voz amplifica un poquito nada más. El agua en su forma gaseosa o líquida crea siempre condiciones de escucha. Filtra, suaviza, duplica. En ese sentido podríamos hablar de una acústica del agua, una forma de organización del espacio sonoro. Todo esto Lorca lo conocía bien. En sus poemas se escucha como el agua regula la temperatura emocional del texto. Y en el flamenco, el agua regula la del aire que envuelve la voz. Ambas poéticas son acuosas y piensan desde la escucha. Hay en todo esto una relación profunda entre agua, respiración y palabra. Eso que se te queda la boca seca al hablar, pues el aire que se exhala al cantar o recitarse se humedece. Cada sonido transporta partículas de agua. En el cante hondo, esa humedad se convierte en timbre. La voz suena mojada. Lorca lo percibe en la guitarra, llora como el agua, como llora el viento sobre la neva. La metáfora une los tres elementos: agua, aire y tierra, en una misma vibración. Los hondos no pertenecen a un elemento, sino al punto donde todos se mezclan. De ahí está su fuerza, que el cante nace del barro, nace de la mezcla. La pureza en este contexto es que no tiene sentido. Lo que importa es la turbidez, la densidad sonora. Por eso el agua en Lorca nunca es completamente clara, siempre arrastra algo, una sombra, una memoria, una impureza. La impureza del agua es también la del lenguaje. Cuando Lorca escribe bajo el agua sigue las palabras, está imaginando una forma de decir que no se oye del todo, un murmullo sumergido. En los cantes, ese murmullo se convierte en vibración real. La voz no articula siempre con precisión, se desliza, se rompe, deja hueco. Es una forma de hablar bajo el agua. Esta condición subacuática del lenguaje podría leerse como una metáfora de las hablas andaluzas, de su relación con la norma y la oralidad. Estas hablas andaluzas, como las aguas, no fijan los contornos, sino que los erosionan, no cortan los aires, sino que los modulan, y sus fonéticas son líquidas, sus ritmos son ondulantes. Esta sonoridad que Lorca percibe como esencia de lo popular es lo que el flamenco lleva al extremo. La voz no solo comunica, sino que materializa el fluir del lenguaje. Si el agua representa el principio de resonancia, el río encarna el principio de la historia. El río es agua, pero con memoria y dirección. Su movimiento implica una geografía, una genealogía. En Lorca, el Guadalquivir o los ríos de Granada no son neutros, sino que arrastran siglos de cultura, de violencia y de belleza. El Guadalquivir es el río de los márgenes, de los pueblos gitanos y los muertos que no tienen nombre. Su agua lleva consigo una carga política. El flamenco, nacido en las mismas tierras, hereda esa memoria líquida. Cada cante es una forma de recordar, una manera de mantener en movimiento un agua del pasado. Cuando un cantao dice, si el agua se va a los ríos y es que los ríos se van a la mar, es por algo, y es que está repitiendo este ciclo ancestral. El agua que se va al mar vuelve como lluvia y el canto que se emite regresa como eco. Todo este flujo circular es una tradición que se renueva, que desde un punto de vista formal, tanto la poesía de Lorca como los cantes hondos comparten una lógica hidráulica.
En la poesía, los versos funcionan como cauce. El ritmo se acelera o se detiene y los encabalgamientos crean remolinos y los estribillos producen caudales. En el cante, la voz sigue el mismo patrón. Se expande, se contrae, se rompe. Toda esta estructura del compás flamenco puede entenderse como una estructura fluvial también. Los ciclos rítmicos que avanzan y se disuelven. Esta relación entre forma y flujo revela una concepción común del tiempo, que el tiempo líquido, donde no hay principio ni fin, solo hay corriente. Y Lorca lo sabía también. El agua, todo se repite, es un chivato, pero nunca es igual. Cada ola es distinta, cada repetición introduce diferencia. Lo mismo ocurre en el cante. Cada quejío repite un dolor, pero cada quejío transforma al siguiente. La palabra río, además, encierra en sí mismo una resonancia fonética que imita su sentido. La vibración de la R, seguida del hiato, crea una sonoridad que se abre y se estira. Pronuncia río un gesto de fluir. En cambio, la palabra agua tiene una sonoridad cerrada, casi circular. Empieza, termina igual, con la A, vocales abiertas, pero interrumpida por una G en medio. Entre una y la otra se juega toda una estética del movimiento. El río avanza, el agua contiene. En Lorca, en el flamenco, ambas palabras se alternan para marcar los ritmos emocionales. El agua aparece cuando hay suspensión, reposo, contemplación. El río aparece cuando hay impulso, deseo y desplazamiento. Así la oscilación entre agua y río deviene y define una dinámica interna de los textos, el paso de la quietud a la corriente y del reflejo al del borde. Si el agua y el río articulan el tiempo, también articulan la visión. Lorca llena sus poemas de imágenes acuáticas. Reflejo, luna sobre las aguas, barandales donde retumba el río. El agua es un espejo, pero también una superficie que distorsiona la realidad. Mira el agua y ve un mundo temblar. En los cantes la visión también es moja. En el espejo del agua me miro y me peino los pelos, canta Estrella Morente. El agua como superficie de autoimagen, como espacio de vanidad, de deseo, de identidad. Lo que refleja nunca es fijo, es una onda. Esta ondulación es forma y concepto. El sujeto se construye a través del movimiento. En Lorca, como en el flamenco, el yo es siempre líquido. No hay una identidad estable, sino hay corrientes de voces, de gestos y de eco. Desde ese punto de vista, el agua y el río no son solo símbolos, sino métodos de conocimiento. Pensar desde el agua implica aceptar la ambigüedad, la mezcla, la mutación, y Lorca lo aplica a su lenguaje poético. Su escritura no define, sino que sugiere, no afirma, resuena. El flamenco lo lleva al plano sonoro. La voz no explica, sino que convoca. En ambos casos el sentido no se fija, se mueve. Por esto, la hidropoética lorquiana, flamenca, son profundamente contemporáneas. Proponen una epistemología de lo inestable, una forma de saber desde lo que cambia. El agua enseña a pensar sin rigidez y el río enseña a sentir el tránsito. Lo más fascinante de esta relación es que tanto Lorca como los cantes flamencos, el agua no pertenece a nadie, circula, se comparte, se puede perder, se bebe. En su flujo está su política, el agua es lo común, lo que no se puede poseer del todo, pero lo compartimos, bebemos, lloramos, lavamos, cantamos, todos estos actos se relacionan con el agua. La comunidad se define por estos gestos compartidos y el flamenco encarna esa política a través de una voz colectiva. Cada intérprete bebe del mismo caudal de memoria, pero lo transforma con su propio timbre. En Lorca esa misma idea se traduce en escritura. Su poesía no busca la voz individual, sino la voz del agua, la que habla por todo. El agua y el río, en última instancia, condensan una misma enseñanza, que la vida y el arte son formas de fluir, que todo lo que amamos está hecho de corrientes, de reflejos, de pérdida. Lorca y el flamenco, cada uno a su modo, nos recuerdan que el lenguaje no se puede poseer. Se bebe y se comparte, y que las palabras como el agua se escapan entre los dedos, pero no las dejan mojar. En su humedad está la verdad, la de una poética que no teme disolverse para seguir diciendo. Y ahora a continuación, un cante poético a la ría de Deusto.
En la ría de Deusto estoy contemplando el sonido de la lluvia cayendo sobre el agua de un río. Una temporalidad profunda, vacía. Antes llovía más aquí y ahora no chiva el cielo si cae o no, decía uno. Y sale un perro nadando y atrapando una botella de agua flotando en la ría. Está más limpio últimamente, dicen. Dos hojas caídas contra corriente. El reflejo del cielo amarillo sobre la superficie flota también. El río es una memoria artificial y este es una memoria artificial de subida y de bajada. Tan horizontal que parece que no fluye, sino que solo vibra. Y el agua sale y choca de un escalón mojado. El agua sale de ahí. De un escalón mojado sale todo el agua de este río y es ahogado por la subida y la marea, ondulando para adentro. Y este perro gruñe grave y tenor. Yo creo que viene un barco porque el agua atestigua el más mínimo movimiento. Está bajando la marea, el agua chivato. Sale la luna y se inclina el puente. Los colores de las nubes llanas muestran los estados de ánimo de los colores. Mientras, un coche suena mucho más que el resto. Y sigue haciéndose un remolino de aire y agua en la boca de los que cantan y corren. Correr y cantar es lo mismo, solo si se hace contracorriente. Y ahora del frío no tomo nunca. Qué bonito es el monte más bonito de Bilbao, desde este lado de la ría y con este color gris. Que al parecer, este es el lado malo, el lado que no existía. Y mi humor cambia al notar la humedad y el hombro me cruje. Debajo suena algo. Te acercará una tormenta pronto porque un palo flota, pero como muchas más cosas que flotan y ese palo va y me apunta. El perro que nadaba con una botella en la boca se fue hace rato, pero el agua sigue aquí. La miro. Yo miro el agua. Y se crearon charcos a mi alrededor. El silencio me recuerda al flamenco. Las palmas me recuerdan al silencio. El silencio pienso en el cante que dice: tú queréis mi queréis como el agua del río que para atrás no puede volver. Pues a lo mejor la ría de Deusto sí, o por lo menos hace que rebote en las orillas. Ay, malgastada energía mía con este lumbar malerío aquí sentado en un escalón que dejé que se ahogara. Yo vi con mis ojos medio abiertos y vi el escupir del agua a ese escalón pobrecito mío. Un bloque que porosamente dijo que volvería, pero es que yo ni lo escuché. El sol se escapó detrás de unas nubes malas y viejas, azulones y grisáceas. Congeladas tengo las palmas de las manos y los huesos de las manos también por culpa de ese escalón deprimido. Yo no pienso yo no cambio el color al mojarme. La rama que me apuntaba señalando, guiñándome un ojo, ahora está atrapada en el remolino, ahora que se encontró en la grieta entre los bloques, y la grieta del bloque, entre dos bloques y dos escalones, tú te puedes creer, ya no me señala. El palo dejó de tocar el agua y el río bajó su caudal. Arriba y pa'lante. El cielo pide ser pintado con acuarela, menos mal que yo no sé. Arriba y enfrente parece haber una excusa para existir. Pasan cerca mía la gente andando y corriendo y teniendo toda la calle para pasar, quieren pasar cerca mía, quieren pisar el agua que yo quiero ver. Uno habla solo y mira el río. Un hombre mira un punto fijo y reta al ojo y reta al agua. Habla y mira a la ría. Dice no sé qué, dice que le sacaron algo del duodeno. Habla solo y mira la ría y habla solo. Y es que de su duodeno perdido, de ahí bajo el agua, de ahí salen las palabras. Debajo del agua salen las palabras.